Well, nos ta di un delegacion di ocho mucha cu ta presente na Lone Star Nationals na Houston, Texas. Ta un careda basta grandi, unda cu e muchanan di nos a presteer hopi bon. Tres di nan a move di novice bay intermediate, cual ta un stap grandi pa nan caba, mirando cu apenas par di nan di 6 luna coriendo bais. Dus overall bay hopi bon. Kico esaki ta significa pa muchanan hubentud? Tin otro careda cu nan tin pa presenta na Aruba afo di aña aki ainda? Tin un di nan cu ta bayendo aki Grants, e final. Door cu tin ranking, esey ta mi yiu, Kylan Wouters. Awor ta na number 7, nationwide di Merca. Dus ta bon para. Ta den top 10. Anto, e ta esun cu ta bayendo aki Grants na Oklahoma na fin di november aki. Pa muchanan cu a bay aki na nan ta ta nan prome biaha cu experiencia aki? Mayoria di nan ta nan prome biaha. Ta di un grupito chikito cu a caba di bay St. Cloud, Florida, 2 siman pasa. Pero loke ta remarcabel ta cu nos por a wak di 2 siman pasa pa aki, nan a costuma core careda internacional y nivel mas halto. Y nan mes nan nivel tambe a subi, unda cu nan a bula di novice bay intermediate y ainda nan a bin cu prome lugar. Dus esey ta hopi bon. Kico ta significa pa nan den aña 2022, nan tin cu bay sigui core careda internacional, nan ta cay den rankings, con esaki tin den otro? Si, 2022 nos como team di Rough Riders ta bay kies un par di careda cu nos lo presenta na dje. Nos lo kies tres careda pa aña, pa esnan e mayornan cu kier hiba nan yiunan. Y esunnan cu bay aki nan ta punto. Y si nan ta desea, nan por sigui, bay dos, tres, cuater, mas bo bay, mas punto bo ta haya. Y pa otro aña nos lo kies tres careda, anto nos ta bay all out pa nan. Bo mensahe ultimo pa muchanan cu ta desea di join Rough Riders? Yeah, nan ta welcome anytime, no? Anytime, man. Anto tin un grupito basta grandi, entre 5 te 8, 10 aña. Kiermen, si mayor ta sinti cu bo trece nan, trece nan. Tur diamars, diahuebs, veld di Eburibares, bay train. 5 pa 7. That last turn, Hypercolors on the top spot. Gonna be Maddie Baird. Baird coming back.